ketawaduan Nabi Muhammad alaihi wasallam. النبي صلى الله عليه وسلم يقول إن الله أوحى إلي أن تواضعوا. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda bahwa sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala mewahyukan kepadaku supaya kalian hendaklah bertawadu. Inna Allah awha ilayya an tawada'u hatta la yabghi ahadun ala ahad. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mewahyukan kepadaku supaya kalian hendaklah bertawadu, rendah hati, sehingga tidak ada di antara kalian antara satu sama lain saling menyombongkan diri. ولقب العلماء النبي صلى الله عليه وسلم بسيد المتواضعين. Nah, oleh karena itu para ulama juga memberikan gelar kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan sayyidnya orang-orang yang bertawadu, atau dalam artian penghulu bagi orang-orang yang tawadu. والتواضع لا يكون عن ضعف. Tawadu itu tidak berangkat dari kelemahan. وإنما يكون التواضع عن قوة. Tawadu itu kita lakukan di saat kita dalam kondisi kuat. أن أملك ثم أتواضع. Saat saya misalkan memiliki sesuatu, maka aku pun merendahkan diri atau merendahkan hati. كل نبي دعا على قومه فاستجاب الله له. Nah, setiap nabi, كل نبي دعا على قومه فاستجاب الله له. Setiap nabi yang mendoakan kaumnya, maka Allah mengijabah doanya. Ya, demikian juga halnya tentunya ya, doa di sini secara khusus adalah doa berupa azab. إلا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Kecuali Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi kalau Nabi Muhammad tidak mendoakan azab, tidak mendoakan keburukan untuk kaumnya. قال عليه الصلاة والسلام خبأت دعوتي شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. خبأت يا مولانا ماذا تعني؟ خبأت دعوتي إلى يوم القيامة شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. يعني خبأت ماذا يعني؟ أي تركت أي تركتها إلى يوم القيامة. لم أدعو بها في الدنيا، وإنما تركتها إلى يوم القيامة لتكون شفاعتي لأمتي لأهل الكبائر من أمتي. Jadi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyebutkan bahwa syafaatnya ini beliau tinggalkan untuk umatnya hingga nanti di akhir kiamat, sehingga nanti pada hari kiamat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memberikan syafaat kepada umatnya, baik ia yang melakukan dosa besar maupun dosa kecil. وعندما ذهب النبي إلى الطائف ليدعوهم للإسلام فأبوا. Saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam hijrah menuju Taif, beliau itu mengajak penduduk Taif untuk masuk Islam, akan tetapi yang terjadi adalah penolakan dari penduduk Taif. ورموه بالحجارة حتى أدموا قدميه الشريفتين. Mereka melempari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dengan batu-batu hingga dua kaki beliau pun berdarah. جاءه الأمين جبريل ومعه ملك الجبال. Setelah itu
malaikat Jibril pun mendatangi Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam disertai oleh malaikat penjaga gunung. يا رسول الله هذا ملك الجبال. Malaikat ini mengatakan, wahai Rasulullah, ini Ya. adalah malaikat penjaga gunung. فبعد أن سلم على النبي ملك الجبال قال إن الله أمرني أن أأتمر بأمرك فلو شئت لأطبقت عليهم الأخشبين يعني الجبلين. Setelah mengucapkan salam kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, maka malaikat ini pun mengatakan kepada Nabi Muhammad SAW bahwa aku ini diutus oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk melaksanakan perintahmu. Jika engkau berkehendak, maka aku akan menimpakan dua gunung Akhsyabain. Jadi dua gunung ini adalah Akhsyabain, ini dua gunung yang ada di besar yang ada di Makkah untuk ditimpakan kepada penduduk Taif. قال النبي عليه الصلاة والسلام عسى الله أن يخرج من أصلابهم من يوحده. Tapi respon Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di sini sangat menarik. Beliau malah mengatakan mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala melahirkan dari keturunan-keturunan mereka orang-orang yang mengesahkannya. وكثيرا صلى الله عليه وسلم علم الصحابة التواضع. Dalam banyak kesempatan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengajarkan para sahabatnya untuk tawadhu. دخل رجل أعرابي إلى مسجد النبي صلى الله عليه وسلم. Suatu saat ada seorang badui yang datang menuju ke masjid Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. فبال في مسجده صلى الله عليه وسلم. Orang badui ini pun tiba-tiba, mohon maaf, buang air kecil di Masjid Nabawi. فقام الصحابة لينهروه. Para sahabat pun tiba-tiba bertindak untuk mencegahnya, menghardiknya. فقال النبي عليه الصلاة والسلام اتركوه. Apa yang dilakukan oleh Rasulullah SAW? Beliau malah mengatakan, biarkan dia. لا تقطعوا عليه بولته. Jangan biarkan kencingnya ini malah memercik, menyebar. أريقوا عليها سجلا من ماء. Siramlah air kencing tersebut dengan air. قال الصحابي قال هذا الأعرابي ثم أخذني النبي صلى الله عليه وسلم بلطف وقال لي. Jadi di sini orang Badui ini kemudian diajak oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan lalu mengatakan, وقال لي يا أخ الإسلام إن المساجد لم تبنى لهذا وإنما بنيت للذكر والتسبيح. Lalu di sini Rasulullah SAW menjelaskan kepada orang Badui ini bahwa masjid ini kegunaannya bukan untuk dinajisi, tetapi ini dibangun adalah untuk beribadah, berzikir kepada Allah Subhanahu Wa Taala. معنا الآن فضيلة الشيخ عبد السميع. Jadi demikian penjelasan dari Syekh Sayyid Amin terkait dengan sifat tawadhu ini. Berikutnya beliau mempersilahkan tuan guru kita yang satunya, yaitu Syekh Abdul Sami' untuk menyampaikan pemaparannya. Tafadhal ya Maulana Syekh Abdul Sami'. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ya Maulana. Ahlan. Wa naqulu syukran jazilan li Syekh Sayyid Amin ala bayani ala tawdihihi bi هذا الموضوع وجزاكم الله خيرا كثيرا وبارك الله فيكم. نشكركم على حسن استماعكم وقبولكم لنا. نسأل الله عز وجل أن نكون جميعا تحت لوائه صلى الله عليه وسلم ونأخذ من تواضعه حتى يدخلنا الجنة بغير سابقة عذاب. Amin ya rabbal alamin. Jadi beliau di sini mendoakan kita dan mengucapkan syukur, terima kasih kepada kita yang telah mendengarkan penjelasan dari beliau.
beliau juga mendoakan mudah-mudahan kita ini termasuk di antara orang-orang yang tawadhu nantinya. Amin ya Amin, rabbal amin ya Allah. alamin. Tafadhal ya Maulana Syekh Abdus Sami', yani nahnu nantaziru yani at-tawdihat al-mazidat min hadratikum. Tafadhal ya Maulana. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam jami'an? warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhal ya Maulana. كيف حالكم جميعا؟ Alhamdulillah, kullu bikhair. بخير. Alhamdulillah. استمعنا إلى فضيلة مولانا الشيخ سيد أمين هذه الكلمات والقصص النبوية حول التواضع، ومن كلام فضيلته على كلام فضيلته نكمل إن شاء الله تعالى. Jadi di sini Syekh Abdus Sami' menjelaskan, alhamdulillah Syekh kita sudah menjelaskan tentang tawadhu, demikian juga halnya tentang sepenggal kisah tentang ketawaduan Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan dengan penjelasan yang disampaikan oleh beliau ini kita semakin merasa lebih tenang. التواضع هو اللين وتصغير النفس أمام من أمامنا لكل خلق الله عز وجل. Jadi tawadhu itu adalah sebuah rasa kelemah lembutan hati. Lalu kemudian kita bertindak bersikap lebih kecil di hadapan orang lain di antara makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala. وجاءت فيه آيات في القرآن الكريم منها قول الله عز وجل واخفض جناحك للمؤمنين. Ada ayat yang menyebutkan di dalam Al-Quran tentang tawadhu ini, yaitu rendahkanlah dirimu, atau di sini kalau bahasanya janahak atau sayap. Artinya di sini adalah kita diperintahkan untuk bersikap tawadhu terhadap orang-orang yang beriman. وأيضا قول الله عز وجل وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا. Ada juga firman Allah Subhanahu wa taala yang lain yang maknanya adalah tentang memuji orang-orang yang beriman. Di antara hamba-hamba Allah yang Maha Rahman itu ada orang-orang yang berjalan di atas muka bumi dengan rendah hati. يمشون على الأرض هونا أي في تواضع لله رب العالمين لا يرون أنفسهم متكبرين أو فوق الناس من حولهم. Makna daripada penggalan ayat yang tadi adalah mereka berjalan di atas muka bumi dengan penuh rasa tawadhu, tidak ada rasa di dalam hati mereka berupa rasa sombong ataupun takabur. وهناك من الناس من يمشي ويخالف هذا الخلق فيرى أنه أفضل الذين يمشون على وجه الأرض. Di luar sana ada orang-orang yang menyelisih ayat ini, di mana dia kalau berjalan di atas muka bumi dalam kehidupan sehari-harinya dia merasa lebih baik, lebih hebat, lebih utama daripada orang lain. وهذا ليس من صفات عباد الرحمن. فإذا أردنا أن نتصف بصفات عباد الرحمن أول خلق نتعلمه أن نكون متواضعين لله عز وجل ومتواضعين لخلق الله. Tentunya ini sifat yang seperti ini, keangkuhan, kesombongan yang tadi merasa lebih baik, ini bukanlah bagian daripada sifat ibadur rahman. Jadi kalau seorang ingin menjadi bagian daripada golongan ibadur rahman, hamba-hamba Allah yang Maha Rahman ini, tentunya adalah sebuah peringkat yang sangat luar biasa, maka hal yang paling utama, yang paling pertama untuk dipelajari,
adalah untuk bagaimana bersifat tawadu, berendah hati di hadapan orang lain. ومن آثار التواضع الهدوء والسكينة والوقار وتقدير الناس وإنزالهم منزلهم. Di antara bekas asar, ya, yaitu bekas yang terlihat pada seseorang daripada sifat tawadhu ini adalah pembawaan yang tenang, ya, tidak terburu-buru, dia juga suka menghormati orang lain. وحسن المعاملة أيضا، فإن المتواضع يكون لطيفا حسن المعاملة مع من أمامه. Selain itu ada juga berupa husnul muamalah, yaitu cara bergaul dengan baik terhadap orang lain. Sebab orang yang tawadhu ini dia tentunya akan berlemah lembut kepada orang lain. قال الله تعالى: ولا تمشي في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. Allah Subhanahu wa taala berfirman, dan janganlah kamu berjalan di muka bumi dengan sombong, sesungguhnya engkau tidak akan sanggup untuk menembus perut bumi, dan kamu juga tidak akan sanggup untuk lebih tinggi daripada bukit. ومن آثار التواضع أيضا عدم الثناء على النفس. أحيانا يأتي الرجل فيقول: أنا كذا، أنا فلان، أنا فعلت، أنا أعمل بكذا، أنا مدير، أنا هكذا، يثني على نفسه كثيرا كثيرا كثيرا، وهذا ليس جيدا وليس من آثار التواضع. وإنما لا يثني على نفسه هو، وسيوكل الله عز وجل له من يثني عليه من الخلق. Jadi di antara buah daripada tawadhu ini atau bekasnya kepada kita selain yang tadi adalah bahwa orang yang tawadhu ini tidak akan memuji-muji dirinya. Tidak mengatakan bahwa aku ini adalah orang yang begini, orang yang baik, dan lain sebagainya. Pokoknya kebaikan-kebaikan dirinya tidak dipuji-puji di hadapan orang lain. Fadhil ya Maulana. قال الله عز وجل: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Jadi di sini tadi setelah Syekh mengatakan bahwa orang yang tawadhu ini tidak memuji-muji dirinya, namun dia orang yang tawadhu ini adalah orang yang mengembalikan tujuan itu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu di sini Allah Subhanahu wa taala mengatakan, janganlah kalian merasa suci. Kenapa? Karena Allah lah yang lebih tahu tentang siapa yang bertakwa kepada Allah. وليس معنى هذا ألا يتحدث الإنسان عن نفسه قط، فإذا ما احتيج أن يتحدث عن نفسه لو سمحت تكرر مولانا يعني الصوت ينقطع شوية. طيب سيدي. وليس معنى هذا ألا يتحدث الإنسان عن نفسه أبدا، وإنما يتحدث عندما يحتاج إلى الحديث عن نفسه، كأن يقدم عملا فيقول: أنا فلان وقد عملت في كذا وكذا وكذا. هذا ليس كبرا، وإنما هو يحتاج أن يتكلم عن نفسه فتحدث بقدر احتياجه. هذا ليس فيه مشكلة. Namun ini bukan berarti bahwa kita ini dilarang untuk berbicara tentang diri kita. Namun di sini ada hal yang perlu kita perhatikan, bahwa ketika kita ingin bicara tentang diri kita, kita bicara tentang diri kita dalam kondisi yang diperlukan. Jadi ketika ada tuntutan kita untuk berbicara tentang diri kita, ada hajat untuk berbicara tentang diri kita di hadapan orang lain, maka kita pun berbicara. Tafadhal ya Maulana. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله أوحى إلي أن تواضعوا
فلا يفخر أحد على أحد. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala mewahyukan kepadaku supaya hendaklah kalian bertawadhu, sehingga tidak ada di antara kalian orang yang saling merasa lebih hebat atau yang menyombongkan diri terhadap orang lain. ولا يبغي أحد على أحد. بقية الحديث. Dan tidak ada juga orang yang menyombongkan orang yang menzolimi terhadap orang lain. وهذا الحديث أصل في هذا العنوان الذي نتكلم. Hadis ini merupakan dasar ataupun asal pokok yang sangat penting dalam pembahasan kita pada malam ini. Betul ya Maulana? Sepertinya ada kendala sinyal di syekh kita. Jadi suaranya tidak terdengar dengan jelas. Assalamualaikum ya Maulana. Assalamualaikum ya Maulana Syekh. Sami'tumuna ya Maulana? Halo? Halo ya Maulana? Mohon maaf atas gangguannya. Kita tunggu beliau sesaat lagi. Sambil menunggu beliau, ayo mujud. Kepada yang Maulana. هذا الحديث إن الله أوحى إلي أن تواضعوا تأديب من الله عز وجل لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم كي ترى نفسها قليلة في المقام بين الخلق فأنا لا أدري فلان هذا أكثر مني عبادة أم لا فعندما أراه أظن أنه أكثر مني عبادة وأفضل مني عند الله فأكون بذلك متواضعا له. Jadi hadis ini para jamaah sekalian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala adalah bagian dari cara Allah Subhanahu wa taala untuk mendidik umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini sehingga ia tidak merasa lebih baik daripada orang lain. Nah, ketika ia memandang orang lain, dia tidak berprasangka bahwa akulah orang yang ibadahnya lebih hebat dari dia. Tidak. Tetapi justru dia mungkin berpikir nanti, mungkin dia lebih baik dari saya, ibadahnya lebih hebat, lebih bagus dari saya. Seperti itu. Apa itu yang Maulana? وأيضا عندما أجده في الشارع أجد غيري في الشارع من تواضعي له أن أبدأه بالسلام فلا أرى نفسي فوقه وإنما أرى نفسي صديقا له أو أقل منه. Di antara bentuk tawadhu ini ketika kita ada di jalanan adalah saat bertemu dengan orang lain. Kita memulai dengan salam. Ini juga adalah bagian daripada sifat tawadhu. Jadi ketika kita mengucapkan salam kepada orang lain, kita yang memulainya, maka di sini kita menganggap dia sebagai teman. Kita tidak menganggap diri kita sebagai orang yang lebih afdal, yang lebih baik dari dia. Apa dalil Maulana? وعندما أسلم عليه أعلم نفسي أنه رجل فاضل قد يكون أكرم مني على الله أو أفضل مني عند الله تبارك وتعالى ولا أظن أني بذلك ستنقص منزلتي عند الناس بل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما تواضع أحد لله إلا رفعه الله. Jadi ketika kita mengucapkan salam kepada orang lain yang kita temui di jalanan, maka pada saat yang sama juga sebenarnya kita sedang mengajari diri kita.
bahwa aku ini bukanlah orang yang lebih baik dari dia. Dia kemungkinan mempunyai kelebihan-kelebihan, keutamaan yang lebih baik daripada saya. Nah, di sini beliau Syekh kita membacakan sebuah hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang maknanya tidak seorang pun yang berendah hati ataupun bertawadu karena Allah Subhanahu Wa Taala, kecuali Allah Subhanahu Wa Taala akan mengangkat derajatnya. Masya Allah. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم عن نفسه لو دعيت إلى ذراع أي ذراع شاة لأجبت ولو دعيت إلى كراع لقبلت. يعني لو جاء إلي أحد وقال أنا أدعوك لتتناول عندي ذراع شاة، هذا شيء كبير، يجيبه صلى الله عليه وسلم. ولو أهدى له رجل كراع، تعرف الكوارع يا سيدي؟ أيوة مولانا. هذا الكوارع يعني. ولو أهدى إليه صلى الله عليه وآله وسلم رجل كراعا كوارع هكذا يقبلها صلى الله عليه وآله وسلم، ولا يقول أنت لا تعرفني، أنت لا تعرف منزلتي، هل يصح أن تأتي لرسول الله بالكوارع هذا؟ يقبلها صلى الله عليه وسلم. Jadi para jamaah sekalian, ada sabda Rasulullah SAW yang menggambarkan sisi rasa tawadhu Nabi Muhammad SAW, yaitu ketika beliau mengatakan kepada para sahabatnya, seandainya aku diundang dalam jamuan atau untuk menyantap berupa kaki kaki kambing yang utuh, panjangnya dari ujung sampai batas sininya, tentunya aku akan memenuhi undangan tersebut. Namun seandainya pun aku dipanggil untuk menyantap hidangan atau makanan yang berupa kambing, apa istilahnya tuh kalau segini sampai sini, jadi kaki batas kaki yang sampai bawah ya, aku juga akan memenuhinya. Jadi yang panjang yang utuh Rasulullah SAW menerimanya, mungkin juga halnya yang lebih sedikit daripada itu. Jadi Rasulullah SAW di sini seakan-akan mengatakan kepada sahabatnya, aku ini tidak ingin mengatakan bahwa aku adalah seorang nabi. Aku ini tidak ingin mengatakan, kamu ini tidak tahu posisiku. Aku sebagai seorang Rasul tidak pantas untuk kamu jamu dengan cara seperti ini, dengan cara yang lebih sedikit. Tidak. Jadi Rasulullah SAW justru memenuhi undangan tersebut, mau bagaimanapun kondisi undangan tersebut, bagaimanapun jamuannya, Rasulullah SAW tetap menerima undangan tersebut. Tafadhol ya Maulana. الآن من سيأتي بالذراع ومن سيأتي بالكراع؟ Masya Allah. Jadi beliau ini siapa nih yang mau menghidangkan kaki kambing, paha kambing, ya dipersilakan. Beliau hanya bercanda. كان الرجل يدخل على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في مجلسه لا يعرفه من وجوده بين صحابته دون كرسي عال أو مكان متعال عنهم أو هكذا. كان صلى الله عليه وسلم يجلس بين الصحابة كما كانوا يجلسون. يأتي الرجل الغريب يسأل أين محمد؟ أين محمد؟ هكذا لا يعرفه لأنه غير مميز صلى الله عليه وسلم عنهم بمكان أو بكرسي أو بما شابه ذلك، فيقولون هذا هو. ثم بعد ذلك طلبوا من رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يأذن لهم أن يجعلوا له كرسيا أو شيئا مثل المنبر يجلس عليه كي يعرفه الناس الغرباء. Jadi para jemaah sekalian, dulu Rasulullah SAW dalam majelis ilmunya itu awalnya tidak mempunyai tempat khusus yang membedakan dengan yang lain. Beliau sama-sama duduk sama rata dengan para sahabat di atas lantai yang sama. Jadi bukan di tempat yang lebih tinggi, bukan di atas kursi. Sehingga ada suatu saat kejadian ketika ada seorang tamu yang datang, ketika melihat para jamaah Rasulullah SAW seperti itu, dia bertanya, di mana Muhammad? Jadi dia bingung mana Rasulullah SAW karena memang tidak ada tempat khusus yang mengistimewakan beliau saat itu. Lalu di sini kemudian belakangan hari para sahabat Rasulullah SAW minta izin ke beliau untuk membuatkan kursi
kepada beliau sehingga beliau lebih dikenal oleh orang lain, maka beliau pun memberikan izin. Tafadhal ya Maulana. وقد كان صلى الله عليه وسلم يتواضع مع الصحابة ويمازحهم ويضحك معهم وكذلك مع أهل بيته ومع الصبية الصغار من الصحابة أيضا كان صلى الله عليه وآله وسلم يعاملهم كأنه مثلهم. قال من كان له صبي فليتصابى له، أي يعمل نفسه كأنه صغير ويلعب مثل ما يلعب هذا الصبي، وهذا من باب التواضع منه صلى الله عليه وسلم. Jadi di antara bentuk ketawaduan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga adalah beliau ya biasa bergaul dengan para sahabatnya. Ya sahabat yang laki-laki, demikian juga halnya beliau juga bergaul, bermuamalah, berinteraksi dengan anak-anak. Suatu saat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga memerintahkan para sahabat yang lainnya, jika mempunyai anak ya silahkan berinteraksi dengan anak-anak seakan-akan sebagaimana interaksinya antara anak dengan anak yang lain. Dan ini juga tentunya adalah bagian daripada ketawaduan terhadap kaum muslimin. وعندما يصلي صلى الله عليه وآله وسلم يأتي سيدنا الحسن أو سيدنا الحسين ويركب على ظهره الشريف وهو في سجوده فيتركه صلى الله عليه وآله وسلم بل يطيل السجود كي يأخذ هذا الصبي حظه من اللعب ثم يرفع رسول الله صلى الله عليه وسلم ظهره. Jadi ada kisah yang menarik tentang gambaran ketawaduan Rasulullah SAW, di mana ketika Rasulullah SAW melakukan sholat, sujud, tiba-tiba Hasan Hussein datang kepada Rasulullah SAW, datang ke atasnya, menaiki pundaknya. Lalu di sini karena Hasan dan Hussein berada di atas Rasulullah SAW, Rasulullah pun melakukan sujud dengan sujud yang lebih lama, membiarkan dua anak kesayangan, cucu kesayangan Rasulullah SAW ini untuk tetap berada di atas beliau sampai mereka puas bermain, hingga setelah itu nantinya setelah mereka puas, dirasa sudah puas, Rasulullah SAW kemudian bangkit dari sujudnya. Ayo, tafadhal ya Maulana Syekh. Oke, baik, sedikit ada jeda sementara. Kami umumkan para jamaah sekalian bahwa insya Allah besok Masjid Agung Syafa'an Al-Iman bekerja sama dengan MT Khairun Nisa akan mengadakan kajian yang sangat menarik juga, terutama untuk kaum ibu-ibu. Ini sangat direkomendasikan jam 9 sampai jam 10. Tafadhal ya Maulana. ومثله ما كان يتصابى له النبي صلى الله عليه وسلم يرفعه على ظهره وأحيانا ينزل صلى الله عليه وسلم من فوق المنبر أثناء الخطبة ويرى من يتعثر من صغار الصحابة لا يستطيع أن يمشي بين الصفوف، يقع فينزل صلى الله عليه وسلم ويحمله ثم يصعد المنبر مرة أخرى يكمل الخطبة. Jadi dalam kondisi yang tadi ketika Rasulullah SAW sholat lalu kemudian bangkit dari sujudnya, jadi beliau itu kadang mengangkat Hasan dan Husain ini di atas pundaknya, lalu kemudian kadang-kadang diturunkan. Nah, ada juga kondisi pada momen yang lain di mana Rasulullah SAW naik ke atas mimbar, lalu melihat Hasan Husain yang masih kecil itu kadang terjatuh, jadi kesundul gitu ya terjatuhlah karena apa? Lalu kemudian beliau melihat anak ini yang terjatuh tersebut akhirnya turun dari mimbar untuk membantu kedua cucunya ini untuk bangkit. Setelah itu beliau kembali lagi naik mimbar. Ini juga bagian daripada ketawaduan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Fadhil ya Maulana. صوت يا مولانا. وهذا الخلق العظيم من التواضع يجعلنا عندما ندخل المنزل، إذا أردنا أن نكون متواضعين بحق، عندما ندخل المنزل نبتسم في وجه من أمامنا، نسلم عليهم، نفتقد أحوالهم، أطمئن على أبي وأقبل يده، وكذلك أمي وأقبل يدها، وأطمئن على زوجتي وأطمئن على أبنائي
وألاعبهم وأضحك معهم. لا أدخل المنزل وأنا لا أريد أحدا يكلمني وأنا وجه عبوس أو لا، هذا ليس تواضع. وإنما التواضع حتى وإن كنت الأب في المنزل أو ولي الأمر في المنزل أدخل برفق ولين وأسلم عليهم وأضحك معهم وأسألهم ماذا يحتاجون هكذا. Jadi di dalam lingkungan rumah kita, ketika kita kembali ke rumah ada juga sisi sikap-sikap yang menunjukkan sisi tawadu yang sangat bagus untuk kita praktekkan. Antara lain ketika kita masuk rumah, kita mengucapkan salam, kita menyapa orang-orang yang ada di rumah. Ketika di situ ada orang tua kita, kita mencium tangannya. Demikian juga halnya ya orang yang lebih besar dari kita. Kita juga menyapa anak-anak yang kita cintai, istri juga disapa. Kita pokoknya menyapa itu semuanya. Dan tentunya bukan bagian daripada sikap tawadu juga ketika kita masuk ke dalam rumah dengan wajah yang cemberut, yang masam, jadi tidak bersahabat, itu bukan bagian daripada ciri ketawaduan seseorang. Tafadhal ya Maulana. وكذلك عندما أصلي لا مشكلة أن يأتي ابني ويمتطي ظهري، وأيضا أنا أطيل السجود له فيحب الصلاة ويحب أن يراني هكذا ويفرح ويهنأ، وهذا من تواضعي له الذي تعلمناه من سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jadi demikian juga halnya di dalam sholat, ada ketika kita sholat pun ya ada sikap yang menunjukkan ketawaduan sebagaimana tadi yang dilakukan oleh Rasulullah SAW. Kita dalam keadaan sholat, sujud, ruku, tiba-tiba ada anak yang datang ke kita, kita memberikan jeda waktu untuknya sampai ia lebih lega. Ini juga bagian daripada sifat tawadu. عندما تكون هناك مشكلة ولا أكون مخطئا من تواضعي أن أذهب إلى هذا الشخص وأنا أصالحه إرضاء لله رب العالمين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وخيرهم الذي يبدأ بالسلام. Di antara sifat tawadu itu juga adalah sikap ketika kita ada permasalahan dengan orang lain, ada perselisihan dengan orang lain. Dalam kondisi seperti ini, kita berada dalam posisi yang benar, bukan dalam posisi yang salah. Namun demikian, kita tetap datang menjenguk orang ini, mendatanginya. Kita kemudian berupaya untuk berdamai dengannya. Ini juga merupakan bagian daripada sifat tawadu yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, sebagaimana yang beliau katakan, yang terbaik di antara mereka berdua adalah orang yang paling pertama mengucapkan salam untuk berdamai. سيدنا زاهر وهو من البادية كان يأتي لرسول الله صلى الله عليه وسلم ومعه بعض الهدايا على قدره، والنبي صلى الله عليه وسلم يجهزه أيضا بهدايا من المدينة من الحضر أقصد، فيقول صلى الله عليه وسلم: زاهر باديتنا ونحن حاضروه، يعني هو يأتينا بأمور من البدو ونحن نعطيه أمورا من هنا من الحضر. ومع أن هذا الرجل الصحابي الجليل لم يكن وجهه حسنا، إلا أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يمازحه ويلاطفه ويقبل هديته ويعطيه هدية من تواضعه صلى الله عليه وسلم. Jadi ada sebuah kisah yang sangat menarik, di mana suatu saat dulu ada seorang sahabat yang bernama Zahir. Zahir ini adalah orang Badui, orang pedalaman. Dia ini datang kepada Rasulullah SAW dengan membawa berbagai hadiah yang ia mampu berikan, yang ia mampu bawa kepada Rasulullah SAW. Nah, di saat yang sama ternyata Rasulullah SAW juga menyiapkan hadiah untuk dia. Kalau orang Badui tadi kan ya biasa kalau hadiahnya ya biasa dari hasil-hasil mungkin dari kampungnya seperti itu. Nah, sementara Rasulullah SAW kan beliau tuh hidup di sebuah kota yang berperadaban, yang sudah lebih maju. Nah, Rasulullah SAW juga menyiapkan hadiah yang lebih baik sesuai dengan kondisi yang ada di Madinah untuk diberikan kepada Zahir ini. Nah,
Di sini padahal kan kalau kita lihat kan kurang seimbang. Nah, tapi karena ketawaduan Rasulullah SAW, hadiah ini tetap diberikan kepada Zahir ini. Apa yang mana? ومرة ذهب فوجد زاهرا في السوق فاحتضنه من الخلف فقال سيدنا زاهر من يمسكني فسكت رسول الله صلى الله عليه وسلم من يمسكني أرسلني فعرف أن الذي يمسكه هو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فجعل يلصق ظهره ببطن رسول الله صلى الله عليه وسلم أملا أن يحظى بشيء من البركة. Jadi para jamaah sekalian, tadi sempat di awal ada disebutkan oleh Syekh, cuman tadi sempat skip terjemahannya, bahwa Rasulullah itu kan adalah orang yang suka juga ketawa bersama, suka bercanda kepada para sahabatnya. Nah, di sini suatu saat Rasulullah SAW bertemu dengan Zahir di pasar, di suatu pasar. Rasulullah SAW datang dari arah belakang, beliau diam-diam, lalu kemudian merangkul Zahir ini. Merangkul dari belakang. Zahir ini tidak tahu siapa yang merangkul dia. Lalu, apa kata Zahir? Siapa yang memegang aku? Ayo lepaskan, lepaskan. Tetapi kemudian Zahir ini punya perasaan, ini adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Maka beliau pun memegang tangan Rasulullah SAW hingga dirapatkan kepada perut beliau dengan harapan mudah-mudahan beliau mendapatkan keberkahan dari Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tepat beliau Maulana. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من يشتري العبد يريد أن يضحك معه من يشتري العبد فقال الصحابي الجليل يا رسول الله إذا تجدني كاسدا لن آتي بفلوس فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنت لست كاسدا إنما أنت عند الله غال. Jadi di sini aku tuh tulangnya doang. Dia tulang tapi daging. يعني عكس غال صح؟ نعم غال كاسد يعني لا يجيب فلوس. طيب يا يحتاجه مولانا. الناس إن بعناه يكون بثمن زهيد. Di antara candaan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam terhadap Zahir ini, beliau mengatakan, ayo siapa yang ingin membeli hamba sahaya. Ini ucapan Rasulullah SAW bagian dari candaan. Nah, apa komentar daripada Zahir ini? Ya Rasulullah, aku ini nggak punya uang, katanya. Bukan orang yang punya apa-apa. Tapi Rasulullah SAW kemudian mengatakan, kamu ini bukan orang yang tidak berada. Kamu ini adalah orang yang sangat bernilai. Kata Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. والصحابة تعلموا من رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا الخلق العظيم بينهم وبين بعضهم. فهذا هو سيدنا زيد بن ثابت رضي الله عنه وأرضاه. يأتيه سيدنا ابن عباس، ومعروف أن سيدنا عبد الله بن عباس ابن عم رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالتقيا وسيدنا زيد بن ثابت راكب وسيدنا عبد الله بن عباس أخذ بلجام دابته تواضعا له. Jadi para sahabat Nabi Muhammad SAW juga tentunya belajar ketawaduan dari Rasulullah SAW. Di antara kisah para sahabat yang menggambarkan tentang ketawaduan mereka adalah sahabat yang sangat mulia Zaid bin Thabit yang tidak asing lagi namanya bagi kita. Demikian juga halnya sahabat Abdullah bin Abbas yang sudah sangat terkenal. Jadi suatu saat Zaid bin Thabit datang untuk menemui Abbas. Kemudian Abbas juga kemudian menyambutnya. Ibnu Abbas ya, Abdullah bin Abbas. Beliau ini menyambutnya lalu kemudian memegang tali pelana daripada kendaraan yang sedang ditunggangi oleh Zaid bin Thabit ini. Dan ini dia lakukan sebagai bentuk ketawaduan terhadap sahabat Zaid bin Thabit ini. Padahal kemuliaan
Abdullah bin Abbas sudah sama-sama kita ketahui sebagai seorang yang pernah didoakan oleh Rasulullah SAW sebagai ahli tafsir. Apa dari mana? فقال سيدنا زيد تنحى عن الركاب يا ابن عم رسول الله، أي اترك لجام الفرس، أنا لا أستطيع أن أراك تفعل هذا وأنت ابن عم رسول الله وأسكت، تنحى اترك هذا اللجام. Jadi dalam situasi seperti itu, ini Zaid bin Sabit merasa nggak enak, merasa nggak nyaman kepada Abdullah bin Abbas. Beliau mengatakan, wahai Ibnu Abbas, biarkan, tidak usah kamu lakukan itu. Saya tidak tidak bisa membiarkan kamu melakukan itu karena kamu adalah putra daripada paman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. فعندئذ لم يترك سيدنا عبد الله بن عباس لجام الفرس، فنزل سيدنا زيد بن ثابت، وبعدين أديك خذي كي نطبق ما قلناه. ما شاء الله تبارك الله. كرمكم الله يا سيدي. أهو خلاص أهو. فنزل سيدنا زيد بن ثابت وقبل رأس سيدنا عبد الله بن عباس وقال له هكذا أمرنا أن نفعل بآل بيت نبينا صلى الله عليه وسلم. Jadi di sini pada saat itu Sayyidina Abdullah bin Abbas tetap tidak mau melepaskan pelana kuda daripada Zaid bin Sabit ini. Beliau tetap memegangnya untuk menuntunnya. Lalu kemudian di sini ada kejadian yang menarik. Zaid bin Sabit lalu kemudian mencium kepala daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas lalu mengatakan, beginilah kita diajarkan untuk menghormati, mencintai keluarga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. فسيدنا عبد الله بن عباس يمسك باللجام تواضعا لسيدنا زيد لأنه من العلماء من أهل الفقه الكبار عن النبي صلى الله عليه وسلم، كان يقول عنه أفرضكم زيد، يعني أحسنكم في علم الميراث زيد، وقد كان أيضا من كتاب الوحي وممن جمع الوحي، فله منزلته. سيدنا عبد الله بن عباس يمسك اللجام له لأنه من العلماء تواضعا له، وسيدنا زيد يقبل يد سيدنا عبد الله بن عباس لأنه من آل بيت رسول الله وأيضا من العلماء. هكذا تواضع متبادل. Jadi di sini para jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini kan kenapa kira-kira Zaid melakukan ini dan juga Ibnu Abbas juga melakukan ini? Karena yang pertama, Zaid bin Thabit ini adalah orang yang sangat luar biasa, yang sangat mulia. Beliau adalah seorang alim di antara para ulama. Beliau juga adalah seorang yang ahli fikih. Beliau juga pencatat wahyu, penulis wahyu. Makanya oleh karena itu Sayyidina Ibnu Abbas melakukan rasa tawaduknya kepada Zaid bin Thabit. Nah, di sisi lain, Abdullah bin Abbas juga adalah seorang yang sangat mulia. Beliau adalah keluarga Rasulullah, Ahlul Bait, ahli tafsir, ulama yang sangat luar biasa. Jadi sudah sangat terkenal juga kemuliaan beliau di antara para sahabat yang lainnya. Nah, oleh karena itu di sini tidak heran bila mana Zaid bin Thabit mencium tangan Ibnu Abbas. Menurut tadi yang saya coba ralat yang tadi, yang dicium adalah tangan daripada Ibnu Abbas. Fadhil ya Maulana. ومن هنا نتعلم منه صلى الله عليه وآله وسلم التواضع الشديد، وأن الصحابة مدرسة امتدت وتعلمت من رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، حتى كان الكبير يتواضع للصغير والصغير يتواضع للكبير. Jadi di sini dapat kita pelajari bagaimana ketawaduan Rasulullah SAW yang sangat-sangat luar biasa. Dan para sahabat ini juga merupakan madrasah bagi kita, sebagai tempat belajar, rujukan tentang ketawaduan bagi kita. Di mana di sini orang yang besar juga bertawadu kepada orang yang kecil, demikian juga hanya sebaliknya, orang yang kecil juga bertawadu kepada orang yang besar.
Tafadhal ya Maulana. Oh ya Maulana, al-waqt rubama qarib ila al-'asr fi Masr. تفضل. الوقت قريب الى العصر وقت العصر لو قريب نعم يا سيدي. نعم نترك الاسئله يا مولانا. نعم تفضل يا سيدي. Baik. Selanjutnya barangkali kita serahkan dulu kepada MC untuk melanjutkan acara ini, karena ingat Syekh di Mesir sudah mau masuk ke sholat. Barangkali acara selanjutnya akan dipandu oleh MC kita, yaitu Ustadz Zainal Mubarak. على سؤال يا أستاذ زينب، تفضل يا مولانا. تفضل يا سيدي. أستاذ زينب المبارك موجود معنا؟ ولم يسمع؟ Baik, kalau begitu saya lanjutkan saja. Jadi para jamaah sekalian, jika ada yang ingin bertanya, silahkan ditanyakan. Ini bisa lewat suara langsung atau bisa lewat chat. Bagi yang ingin bertanya dengan suara, silakan langsung saja diaktifkan suaranya. Dan diharapkan untuk pertanyaan singkat saja dan padat, langsung to the point. Terima kasih. من سيسأل يا سيدي؟ Baik, ini barangkali ada Ibu Dr. Hajah Sri Utami. Ada yang mau ditanyakan, Bunda? Baik Ustadz, ada. Boleh ya? Kan Bun, singkat, padat, langsung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Nggak tahu di Mesir selamat apa di sana. Salam kenal, saya mamanya Ananda Mufli. Ini Ustadz, tadi kan ciri-cirinya kalau tawadu itu lembut, seperti itu ya. Bicaranya kalau diminta saja, begitu ya. Tapi ya, bagaimana? Apakah Islam juga mengatur? Apakah juga ada contoh-contoh? Nyun sewu sangat. Sejak saya kecil, daerah tertentu yang orang-orangnya lembut, ternyata nyun sewu sangat banyak sekali yang menipu di terminal-terminal itu sampai terkenal di daerah kami itu. Yang kedua, kami melihat sendiri, bahkan mengalami sendiri orang lembut-lembut. Pakai bajunya yang syar'i, pakai ada tato hitam itu Ustadz di jidat itu sampean suami istri menipu. Nyun sewu, menipunya tuh nggak kira-kira. Nyun sewu, pembohong, naudzubillah min dzalik. Ya contoh-contoh seperti itu. Walaupun saya juga punya teman tetangga yang lembut tapi baik gitu. Nah, atau sebaliknya dia sepertinya tidak lembut untuk ukuran orang tertentu, tetapi untuk ukuran orang-orang yang bicaranya sangat berapi-api, dia termasuk yang sangat lembut. Tapi orang-orang seperti itu banyak menegakkan keadilan, banyak merata, banyak transparansi dalam bekerja. Yang lembut itu ternyata memakan apa-apa sendiri, dan seterusnya. Nyun sewu, itu kenyataan hidup di sekitar kita. Apakah itu juga dicontohkan dalam Islam? Ada riwayat-riwayat seperti itu atau diatur tersendiri? Begitu Ustadz, terima kasih. Sama-sama Bunda. Ya Maulana Syekh, yani fi as-sayyidah سألت يعني هي قالت بأن هناك يعني في مدينة يعني مدينة إحدى المدائن يعني إحدى المدن في إندونيسيا. نعم. يعني هناك أناس يعني لطيفون يعني لينون يعني، وهي قالت أيضا من قبل بأن من علامات التواضع يعني صفة اللين واللطف. نعم. ولكن يعني هذا يعني هؤلاء الناس يعني في الكلام يعني أيوه لين، ولكن في يعني نفس الوقت هؤلاء يخدعون الناس بهذه الصفة. يعني فهل هذا من نوع التواضع أيضا الذي يراه الإسلام؟ تفضل مولانا. هذا ليس تواضعا، وإنما هذا كما قال كما قال ربنا سبحانه: ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. هذه مشكلة، أن يعطيك الله لسانا يعطيه الله لسانا طيبا ثم هو يستخدمه أن يضحك على الناس ويلين لهم الكلام
هذا يريد أن يصل إلى غرضه أو مرضه أو يضحك على الناس، هذا ليس تواضعا بل هو خبث والعياذ بالله. Jadi Ibunda, di sini Syekh menjelaskan ketika ada seseorang yang mempunyai satu sisi punya kelemah lembutan dalam berbicaranya, sangat baik, sangat menarik untuk orang lain, namun di sisi lain punya sisi keburukan dengan tujuan untuk melakukan penipuan kepada manusia atau untuk menghina manusia dan lain-lain sebagainya, maka ini bukanlah bagian daripada tawadu yang diajarkan oleh Islam, melainkan ini adalah suatu perbuatan yang buruk. Meskipun tadi itu ada sifat tawadu, namun karena dia menggunakan sifat sisi bagian daripada ciri tawadu ini, kelemah lembutan ini untuk tujuan kejahatan, maka tetap saja perbuatan tersebut adalah perbuatan yang dicela oleh agama Islam. Ya, sudah Bunda, jelas? Baik Ustadz, terima kasih. Yang kedua belum terjawab Ustadz mengenai berbicara apabila diperlukan saja. Sementara ada orang seperti itu yang diem bahkan tetapi sangat-sangat merugikan gitu. Jadi sebenarnya ya kita berkomunikasi yang standar lah begitu. Tetapi juga ada kalanya dan sangat ini kenyataan hidup lagi nih Ustadz. Kita ini sudah ngalah, sudah baik, sudah apa gitu. Tapi diinjek-injek terus, diteror, difitnah seperti itu. Dan akibat dari orang yang diam juga banyak menjadi masalah. Nah itu seperti itu bagaimana ya Ustadz sebenarnya dalam Islam? Terima kasih. Jadi ya Mulan, بالنسبة لهذا يعني الكلام يعني القليل يعني إن في أناس يتكلمون قليلا. طبعا الإسلام يعني لا يأمر يعني الثرثار يعني كلام كثير يا مولانا صح؟ نعم. لكن في أناس يعني يقتصدون في الكلام لا يتكلمون كثيرا، ولكن هذه الصفة أيضا في جهة أخرى يعني يخسر الناس. يعني فما رأيك بهذا يا مولانا؟ عفوا لم أفهم جيدا، أنا آسف، لو تعيد سؤال مرة ثانية. يعني الإسلام لا يأمر بكلام كثير. نعم. إن الله كره لكم ثلاثا قيل وقال وكثرة. أيوة. هكذا ما تقصد. أيوة، ولكن نعم. بقلة كلامه أيضا يعني يخسر الناس يعني ويتكلم عن الناس لا يتكلم عن الناس يعني يخسر الناس بهذه الصفة. فماذا رأيك بمولانا؟ يعني لا يتكلم عند الناس ولكن في سكوته هذا ينشر الفتنة. الناس يؤذيه. يعني إن فهمت قصدك فهمت قصدك قلة الكلام في موضعها محمودة. أيوة. بمعنى أنا فلان دخل منزله فلم يتحدث لا إلى أبيه ولا إلى أمه ولا إلى زوجته ولا إلى أبنائه وقال أنا لا أريد كلاما كثيرا. كيف؟ هنا قلة الكلام مذمومة ليست جيدة، لأنهم لهم حق عليه أن يستمع إليهم، أن يحل مشاكلهم، أن يفعل لهم ما يريدين، أن يتفقد حاجتهم. فهذا قلة الكلام هنا مذموم. لكن إن كان يمشي مع فلان وفلان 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 هذا يريد أن يفتح معه مواضيع فيها سيئات وفيها غيبة وفيها نميمة، هنا قلة الكلام محمودة. فلو غضب مني هذا الشخص الذي يريد أن يجرني إلى كثرة الكلام في الغيبة والنميمة وغير ذلك لا مشكلة، يغضب كما يحب، لأني لن أرضيه وأغضب الله تبارك وتعالى. أما قلة الكلام يعني لكف يعني الحسنة ماذا يعني ما هو مولانا؟ ما معنى قلة الكلام لكف الحسنة؟ يعني هو لا يتكلم كثيرا، لا يتكلم عن حسنات، يعني يكف نفسه عن كلام الجيد. هكذا. لا هذا ليس جيدا، هذا عنده هو مشكلة. نريد أن نقول له لا، تعامل مع الناس وتكلم، واعلم أن كلمتك كما قال صلى الله عليه وسلم ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، فإذا جاء الخير فقله
وإلا فاصمت. Baik. Jadi Bunda, Syekh menjelaskan bahwa dalam hal ini memang ada kondisi tertentu bahwa sedikit berbicara itu adalah hal yang terpuji, adalah hal yang sangat baik. Jadi misalkan dalam kondisi ketika kita ada suatu saat misalkan di mana momen tersebut menyebar fitnah dan kita diajak ditarik diupayakan untuk ditarik kepada fitnah tersebut, kemudian adu domba, ghibah dan lain-lain sebagainya. Maka dalam kondisi seperti ini kita sedikit berbicara adalah hal yang sangat terpuji. Namun ketika saat kita dibutuhkan untuk berbicara, lalu kemudian kita tidak berbicara, kita dibutuhkan untuk beramah-ramah kepada orang lain, lalu kita tidak mau mengucapkan kata yang lemah lembut, maka ini juga adalah kondisi yang tidak terpuji. Misalkan menyapa orang tua, menyapa kerabat-kerabat, dan kita tidak melakukannya di saat butuh, maka ini adalah hal yang tidak terpuji. Nah, demikian juga hanya ketika kita misalkan menahan diri daripada mengucapkan kata-kata yang baik pada momen yang lainnya di saat dibutuhkan. Ini juga bukan daripada sifat yang terpuji. Namun ketika kita juga banyak diam dengan maksud untuk menyebarkan keburukan, hal yang sama juga. Ini bukan hal yang baik, bukan hal yang terpuji sebagaimana yang diajarkan oleh Islam. Baik, sudah Bunda? Ya, sudah Ustaz, terima kasih. Intinya kita sudah paham ya sebenarnya ya, kapan dibutuhkan, dan kita sudah paham insya Allah mana yang baik, mana yang tidak baik. Seperti itu ya, standar saja ya. Seperti jadi tidak menjadi beban bagi kita juga apapun karakter kita ya Ustadz ya. Terima kasih, alhamdulillah. Sama-sama Bunda. Jazakallah khair, amin. طيب يا مولانا خلاص يا مولانا نكتفي. طيب سيدي إن شاء الله. Tidak ada pertanyaan lagi kan? Ya. Oh ya, sebentar. Fi wahid tani ya Maulana. Mungkin hada khitam. ممكن يا سيدي. حاضر. Ada satu lagi, mungkin ini penutup ya. Coba mungkin dibacakan Ustaz Zainal, itu apa tuh? Agak miring-miring saja kalau bacanya. Assalamualaikum Syekh. في قصة من رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني تواضع من رسول الله ولكن يعني هذا saya Bahasa Indonesia apa kasihnya? Kisah Rasulullah yang tawadu namun tegas dalam suatu perkara. Yani ya Maulana, ini pertanyaan ada kisah apa gimana? Coba saya. Kisah contoh kehidupan Rasulullah tawadu tapi tegas itu. Tawadu. Ada. Waduh, ini cerita lagi nanti. Dia sudah mau sholat asar nih. يعني يا مولانا في الحقيقة سؤال لكن هذا أظن يحتاج إلى جواب كثير لكن ممكن تقصيرا هل هناك يعني مواقف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يعني يدل على تواضعه ولكن في نفس الوقت يدل على يعني ماذا نقول شدته واهتمامه للحق هكذا. نعم. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لما دخل المسلمون الحرب كثير من القادة يرى أن من مكانته ومنزلته أنه يجلس في المكتب ويتابع الحرب من بعيد. لا، كان الرسول صلى الله عليه وسلم مع الصحابة وفي مقدمة الصفوف وكأنه يقول لهم أنا مثلكم لا أزيد عنكم شيئا، أنا جندي مثلكم في المعركة. ويدخل النبي صلى الله عليه وسلم الحرب وتحدث يعني فتنة عند بعض المسلمين ويتفرق بعض الصحابة، والنبي صلى الله عليه وسلم ركب دابته القصواء وقال في هذا الوقت أنا النبي لا كذب، أنا ابن عبد المطلب، وظل يكررها صلى الله عليه وآله وسلم وكأنه يقول أنا رسول الله وأنا واقف أمامكم، وإذا أردتم أن تنالوا من الرسالة فتعالوا ولن تستطيعوا فإني سأقف لكم بالمرصاد. الموقف الأول النبي صلى الله عليه وآله وسلم يكون مع صحابته كأنه جندي مثلهم، والموقف الثاني يتحدث فيه النبي صلى الله عليه وسلم عن نفسه بهذه القوة وهذه الشجاعة وهذه الشدة كي يخبرهم أن ما شاء الله.
Baik ya Maulana. Jadi di sini ada satu momen di mana yang menunjukkan satu sisi sifat tawadhu Rasulullah, di sisi lain ketegasan beliau, yaitu dalam peristiwa perang Hunain. Beliau kan ya sama-sama berjalan ke medan perang bersama para sahabat yang lainnya. Beliau menunggangi kendaraan yang bernama Al-Qaswa. Pokoknya sama-sama lah gitu. Tetapi di sisi lain, beliau juga ketika bertempur, beliau dalam peperangan tersebut menunjukkan ketegasannya. Dia mengatakan, aku adalah Muhammad Rasulullah ibnu Abdul Muttalib, putranya Abdul Muttalib. Jadi aku adalah utusan Allah, seperti itu. Tidak ada keraguan. Itulah yang diucapkan oleh Rasulullah SAW. Jadi di sini di satu sisi ketika beliau mengatakan aku adalah Rasulullah, ayo ikuti aku. Itu adalah sisi ketegasan daripada beliau. Di sisi lain juga beliau adalah orang yang rendah hati di sini. Baik, naktafi ya Maulana? نعم نكتفي إن شاء الله. بارك الله فيكم يا مولانا. رحمكم الله. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك ونتوب إليك. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واكشف كروبنا وارفع عنا وعن أمتنا. اللهم أصلح أحوالنا ويسر أرزاقنا وعلمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا وأحسن بفضلك خاتمتنا واجزي عنا مشايخنا وآباءنا وأمهاتنا خير الجزاء. صلى الله على نبينا المصطفى وآله وصحبه وسلم. شكر جزيل لحضراتكم جميعا السادة الحاضرين والمدراء والمسؤولين، ونسأل الله أن يتقبل منا جميعا صالح الأعمال. جزاكم الله خيرا كثيرا. جزاكم الله خيرا مولانا. شكرا جزاكم جزيلا. رحمكم الله. Ya. السلام عليكم ورحمة الله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih Syekh yang telah menyampaikan materi dengan panjang, dan juga Ustaz Ihsan yang telah menerjemahkan pada malam hari ini. Mudah-mudahan ada manfaat dan bisa kita terapkan dalam kehidupan kita. Dan insya Allah jangan lupa besok kita ada kajian 2 jam 9 sampai jam 10.30 ya, dengan link yang sama. Mudah-mudahan jemaah sekalian yang ada waktu silakan bergabung dengan kami di kajian 2 esok hari dengan teman. Insya Allah. Materi Ustazah Hani Nurul Husna LC. Sekali lagi terima kasih. Mari sama-sama kita tutup halaqah ini dengan baca hamdalah. Alhamdulillah alamin. Jazakumullah khair ya Ustazna. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap. Assalamualaikum Ustaz. Mantap. Masya Allah, mantap dari jauh Ustaz, Insya Allah. Letak ini, Ana fi syafana fi madrasah. Masya Allah. Masya Allah, Masya Allah. Masya Allah, yani ma fi kalam ba'da dzalik ini khalas. Narfa aidina kira. Iya. Khair Insya Allah, Masya Allah. Syakirin, jazakumullah khair kafir. Baik. Ya, terima kasih. Assalamualaikum.